Sugan. Oh, flashlightan. Sugan marshmallow. Sugan ako niya itong... Uy, huli ka. Flashlight ko. Uy, Sundan grabe. ninyo ang paraha. O, diyan na sa... Bali na po doon. Isa siya paraha. Ay, good, Fun good. cam. Fun cam. Fun cam. Tapal, Oh, tapal. sunod. Sige. Oh, flashlight eh. Wait lang, wala pa kalabay. Flashlight. Oh, sige. Oh. Sige. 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 Ay, Ay, gabi. Ah, sige. Uy, grabe. Ay, sunog kayo yung tani. Ay, sige. sige. Sa manaking? Engineer mo rin si TL dahil nagbalay ng dagat. Grabe, TL, oy. Sige. Oh, sunod. Buhay ni. Ayaw, TL. Nasaling ba kayo advantage? Ay, umana. Size yan, size. Ay, size Size ng labay. Size ng labay. Oh, size. Ay, hala. Queen. Ay, okay. Size ng labay. Dili ako magabay sa size. Okay. Sige, Grace. Ikaw na lang ako, Grace. Da. Sorry. Draw. Ay. Oh! Okay. Oh, Ay, grabe. tapal. Grabe Ay, makalabay tapal, si Kuya Gerald. Oh! Ay! Uy, wag ka bayak na kainom, ha? Kisa to kay TL. Oh, isa ka. Si Jati to. Yung cellphone Na, na. basta paraha. Yan na sila. Poy sa badahan. Dili mo undang mo. Kayo sa Nay, trapo? Ay, sorry kuya. Yun na lang. Kuhaan, Nay, trapo? Diyan na. Paano ko trapo? Isa ka nag-transition.